Allez, viens. Non. Ils font peur. Ah, ils me regardent. Ils me C'est le regardent. principe qui te regarde. Arrête de trembler. Quoi? Voilà. Alors, Tout va très bien se passer. je sais. Allez. J'ai confiance en toi. Bonsoir tout le monde. Merci d'être venu nous voir ce soir. J'espère que vous êtes bien installés. Même le temps est enfin au rendez-vous comme vous le voyez. Nous allons donc vous présenter le site de Pierre Corneille, ou plutôt notre version avec nos idées de mise en scène. Vous pourrez donc voir quelques très légères différences par rapport à la version originale. Il nous faut cependant vous préciser un élément, nous ne sommes que 6 comédiens. Par conséquent, nous jouons tous plusieurs rôles, nous vous demanderons donc de faire attention aux changements de costume, pour ne pas vous perdre dans l'histoire. Pour permettre ces changements, des bouffons présents à la cour du palais viendront à quelques reprises égayer votre soirée. La pièce dure un peu plus de 2 heures, il y aura une entracte au milieu. Je vous souhaite donc une bonne soirée et un agréable spectacle en priant pour que nous évitions la pluie. C'est pas le moment d'applaudir. Une dernière chose, éteignez tous vos portables. C'est très important, car cela peut créer des interférences avec notre matériel high-tech. Merci à tous d'être là. Passez tous une très bonne soirée. Elvire, m'as-tu fait un rapport bien sincère? Ne déguises-tu rien de ce qu'a dit mon père? Tous mes sens à moi-même en sont encore charmés. Il estime Rodrigue autant que vous l'aimez. Et si je ne m'abuse à lire dans son âme, il vous commandera de répondre à sa flamme. Dis-moi, je te prie une seconde fois, ce qui te fait dire qu'il approuve mon choix. Apprends-moi à nouveau quel espoir j'en dois prendre. Un si charmant discours ne se peut trop entendre. Que t'a-t-il répondu sur la secrète brigue? Que font auprès de toi Don Sanche et Don Rodrigue? N'as-tu point fait voir quelles inégalités entre ces deux amants me penchent d'un côté? Non, j'ai peint votre cœur dans une indifférence qui n'enfle d'aucun d'eux ni détruit l'espérance. Et sans les voir d'un œil trop sévère ou trop doux, attend l'ordre d'un père à choisir un époux. Ce respect la ravit, sa bouche et son visage m'en ont donné sur l'air un digne témoignage. Et puisqu'il vous en faut encore faire un récit, voici d'eux et de vous ce qu'en a-t-il m'a dit. Elle est dans le devoir. Tous deux sont dignes d'elle, tous deux formés d'un sang noble, vaillant, fidèle, jeunes, mais qui font lire aisément dans leurs yeux l'éclatante vertu de leurs braves aïeux. Don Rodrigue, surtout, n'a trait en son visage qui d'un homme de cœur ne soit la haute image, et sort d'une maison si féconde en guerriers qu'ils y prennent naissance au milieu des lauriers. La valeur de son père, en son temps sans pareil, tant qu'a duré sa force, a passé pour merveille. Ses rides sur son front ont gravé ses exploits, et nous disent encore ce qu'il fut autrefois. Je me promets du fils, ce que j'ai vu du père, et ma fille. En un mot, peut l'aimer et me plaire. Il allait au conseil
l'heure qui pressait, a tranché ce discours qu'à peine il commençait. Mais à ce peu de mots, je crois que sa pensée entre vos deux amants n'est pas fort balancée. Le roi doit à son fils élire un gouverneur, et c'est lui que regarde un tel degré d'honneur. Comme ses hauts exploits le rendent sans égal, dans un espoir si juste, il sera sans rival. Et puisque Don Rodrigue a résolu son père au sortir du conseil à proposer l'affaire, je vous laisse à juger s'y prendra bien son temps, et si tous vos désirs seront bientôt contents. Il semble toutefois que mon âme troublée refuse cette joie et s'en trouve accablée. Un moment donne au sort des visages divers. Et dans ce grand bonheur, je crains un grand revers. Vous verrez cette crainte heureusement déçue. Allons, quoi qu'il en soit, en attendre dessus. Bonsoir, bonsoir. Bon, nous arrivons au moment du spectacle où nous devons financer tout ce que nous avons payé. Du coup, t'as trouvé quoi comme sponsor? J'ai pas trouvé grand chose, hein. Dis toujours, dis toujours. Je sais pas si on peut vraiment. Vas-y, dis-moi, regarde. Dis. Pas fou. Pour combien? On va le faire, hein. Ok, envoie le son, Yann. Si vous n'aimez pas les pommes de terre, ne regardez pas ce qui va suivre. Cher monsieur le directeur de la prairie moustine, comment vous faites pour qu'elle soit si bonne? Chère Claire, Quand je fais de la purée mousse, je suis sûr de ce qu'il y a dedans. car il y a de l'acide A38, il y a du bicarbonate de calcium, il y a même de la gélatine de porc. Et c'est pas que cher, frère. Quand je fais de la purée de mousseline, je suis sûr de ce qu'il y a dedans. Il paraît qu'il y aurait de la radiation. Fallait pas le dire, espèce de petit con. C'est composé à 99% d'eau. Ça changera des radiations. Quand je fais de la purée de mousseline, je suis sûr que tout le monde est content. Du moins les survivants. D'ailleurs, il n'y a pas de pommes de terre dedans? On a oublié les patates. Ouais, mais en même temps, on n'est pas vraiment sûr qu'il y en a. Donc c'est pas grave si on oublie. Du coup, il nous faut encore un peu d'argent. Encore un peu? Ouais. Attends, je choisis quelque chose. T'as trouvé quelque chose? Ouais. T'es prêt? Mets-toi en place. Ok. Grâce au talc Marco Polo, les dents de Martin sont blanches, brillantes, séduisantes et coupantes. Merci! Page, allez à venir, Chimène de ma part, qu'aujourd'hui pour me voir, elle attend un peu tard, et que mon amitié se plaint de sa paresse. Madame, chaque jour, même désir vous presse. Et dans son entretien, je vous vois chaque jour demander en quel point se trouve son amour. Ce n'est pas son sujet. Je l'ai presque forcée à recevoir les traits dont son âme est blessée. Elle aime Don Rodrigue et le tient de ma main, et par moi Don Rodrigue a vaincu son dédain. Ainsi, de ses amants ayant formé les chaînes, je dois prendre intérêt à voir finir leur peine. Madame, toutefois, parmi leurs bons succès, vous montrez un chagrin
qui va jusqu'à l'excès. Cet amour qui tous deux les comble d'allégresse, fait-il de ce grand cœur la profonde tristesse? Et ce grand intérêt que vous prenez pour eux, vous rend-il malheureuse alors qu'ils sont heureux? Mais je vais trop en avant et deviens discrète. Ma tristesse redouble à la tenir secrète. Écoute, écoute enfin comme j'ai combattu. Écoute quels assauts bravent encore ma vertu. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ce jeune cavalier, cet amant que je donne, je l'aime. Vous l'aimez? Mets la main sur mon cœur et vois comme il se trouble au nom de ce vainqueur, comme il le reconnaît. Pardonnez-moi, madame, si je sors du respect pour blâmer cette flamme. Une grande princesse à ce point s'oublier que d'admettre en son cœur un simple cavalier. Et que dirait le roi? Que dirait la Castille? Vous souvient-il encore de qui vous êtes la fille? Il m'en souvient si bien que j'épandrai mon sang avant que je m'abaisse à démonter mon rang. Je te répondrai bien que dans les belles âmes, le seul mérite a droit de produire des flammes. Et si ma passion cherchait à s'excuser, 1000 exemples fameux pourraient l'autoriser. Mais je n'en veux point si où ma gloire s'engage. La surprise descend d'un bas mon courage. Et je me dis toujours qu'étant fille de roi, tout autre qu'un monarque est indigne de moi. Quand je vis que mon cœur ne se pouvait défendre, moi-même, je donnais ce que je n'osais prendre. Je mis, au lieu de moi, Chimène en ses liens, et allumai leur feu pour éteindre les miens. Ne t'étonne donc plus si mon âme gênée avec impatience attend leur hyménée. Tu vois que mon repos en dépend aujourd'hui. Si l'amour vit d'espoir, il périt avec nous. C'est un feu qui s'éteint faute de nourriture. Et malgré la rigueur de ma triste aventure, si Chimène a jamais Rodrigue pour mari, mon espérance est morte et mon esprit guéri. Je souffre cependant un tourment incroyable. Jusqu'à cet hymen, Rodrigue m'est aimable. Je travaille à le perdre et le perds à regret. Et de là prend son cours mon déplaisir secret. Je vois avec chagrin que l'amour me contraigne à pousser des soupirs pour ce que je dédaigne. Cet hymen m'est fatal. Je le crains et souhaite. Je n'ose en espérer qu'une joie imparfaite. Ma gloire et mon amour ont pour moi tant d'appât que je meurs s'il s'achève ou ne s'achève pas. Madame, après cela, je n'ai plus rien à vous dire. Sinon que de vos mots avec vous, je soupire. Je vous blâmais tantôt, je vous plains à présent. Mais puisque dans un mal si grand et si cuisant, votre vertu combat et son charme et sa force, en repousse l'assaut, en rejette l'amorce. Il rendra le calme à vos esprits flottants. Espérez donc tout d'elle et du secours du temps. Espérez tout du ciel. Il a trop de justice pour laisser la vertu dans un si long supplice. Ma plus douce espérance est de perdre l'espoir. J'entends quelqu'un qui arrive. Chimène, allez l'entretenir en cette galerie. Voulez-vous rester dans la rêverie? Non, je veux seulement, malgré mon déplaisir, remettre mon visage un peu plus à loisir. Je vous suis. Juste au ciel
ciel d'où j'attends mon remède. Mais enfin quelque borne au mal qui me possède. Assure mon repos, assure mon honneur. Dans le bonheur d'autrui, je cherche mon bonheur. Cette hyménée à Troie également emporte, rend son effet plus prompt ou mon âme plus forte. D'un lien conjugal joindre ces deux amants, c'est briser tous mes fers et finir mes tourments. Mais je tarde un peu trop. Allons trouver Chimène et par son entretien soulager notre peine. Les services passés. Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes. Ils peuvent se tromper comme les autres hommes. Et ce choix sert de preuve à tous les courtisans qu'ils savent mal payer les services présents. Ne parlons plus d'un choix dont votre esprit s'irrite. La faveur l'a pu faire, autant que le mérite. Mais l'on doit ce respect au pouvoir absolu de n'examiner rien quand un roi l'a voulu. À l'honneur qu'il m'a fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un sacré nœud ma maison à la vôtre. Vous n'avez qu'une fille et moi je n'ai qu'un fils. Leur hymen peut nous rendre à jamais plus qu'amis. Faites-nous cette grâce et l'acceptez pour gendre. À des partis plus hauts, ce beau fils doit prétendre. Et le nouvel éclat de votre dignité lui doit enfler le cœur d'une autre vanité. Exercez-la, monsieur, et gouvernez le prince. Montrez-lui comme il faut régir une province, faire partout trembler les peuples sous la loi, remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi. Rajoutez à ses vertus celle d'un capitaine. Montrez-lui comme il faut s'endurcir à la peine. Dans le métier de Mars, se rendre sans égal, passer les jours entiers et les nuits à cheval, reposer tout armé, forcer une muraille et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple et rendez-le parfait, expliquant à ses yeux vos leçons par les faits. Pour s'instruire d'exemple, en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut dompter les nations, attaquer une place, ordonner une armée, et sur de grands exploits, bâtir sa renommée. Les exemples vivants sont d'un autre pouvoir. Un prince, dans un livre, apprend mal son devoir, et qu'a fait, après tout ce grand nombre d'années, que ne puisse égaler une seule de mes journées. Si vous fûtes vaillant, je le suis aujourd'hui, et ce bras du royaume est le plus ferme appui. Grenade et l'Aragon tremblent quand ce fer brille. Mon nom sert de rempart à toute la Castille. Sans moi, vous passeriez bientôt sous d'autres lois, et vous auriez bientôt vos ennemis pour rois. Chaque jour, chaque instant, pour rehausser ma gloire, mais laurier sur laurier, victoire sur victoire.
courage à l'ombre de mon bras. Il apprendrait à battre en me regardant faire, et pour répondre en hâte à son grand caractère, il verrait que... Je le sais! Vous servez bien le roi. Je vous ai vu combattre et commander sous moi. Quand l'âge dans mes nerfs a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Pour éviter les discours superflus, vous êtes aujourd'hui ce qu'autrefois je fus. Voyez tout de même qu'en cette concurrence, un monarque entre nous, mais quelque différence! Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Qui l'a gagné sur vous l'avait mieux mérité. Qui peut mieux l'exercer? En est le plus digne. En être refusé n'en est pas bon signe. Vous l'avez eu par brigue, étant vieux courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux. Le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Et par là, cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Ne le méritez pas, moi, vous. Ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. Ah! Achève et prends ma vie après la tel affront. Le premier de ma race doit lui rougir son front. Et que comptes-tu faire avec tant de faiblesse? Oh Dieu, ma force usée dans ce besoin me laisse. Ton épée est à moi. Mais tu serais trop vain si ce honteux trophée avait chargé ma main. Adieu, et va, en dépit de l'envie, faire lire au prince pour unique instruction l'histoire de ta vie. D'un insolent discours, ce juste châtiment ne lui servira pas d'un petit ornement. Oh désespoir! Oh vieillesse ennemie! N'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, que toute l'Espagne admire, mon bras, qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a fermi le trône de son roi, trahis donc ma querelle, ne fait rien pour moi.
Oh, cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours, en un jour effacé. Nouvelle dignité, fatale à mon bonheur, précipice élevé, d'où tombe mon honneur. Faut-il, de votre éclat, voir triompher le comte et mourir sans vengeance? Ou vivre dans la honte? Comte! Sois de mon prince, à présent gouverneur! Ce haut rang n'admet point un homme sans honneur! Et ton jaloux orgueil, par cet affront insigne, malgré le choix du roi, m'en assure rendre indigne. Et toi, de mes exploits, glorieux instruments, mais d'un corps de glace, inutile ornement, fer, jadis tant à craindre, et qui dans cette offense m'a servi de parade, mais non pas de défense. Va! Quitte désormais le dernier des humains. Passe pour me venger en de meilleures mains. Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père éprouverait sur l'heure. Agréable colère, digne ressentiment à ma douleur bien doux. Je reconnais mon sang à ce noble courroux. Ma jeunesse revit en cette ardeur si prompte. Viens mon fils, viens mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? D'un affront si cruel qu'à l'honneur de tous deux il porte un coup mortel. D'un soufflé, l'insolent en eût perdu la vie. Mais mon âge a trompé ma généreuse envie. Et ce fer que mon bras ne peut plus soutenir, je le remets au tien pour venger et punir. Va contre un arrogant et prouver ton courage. Ce n'est que dans le sang qu'on lave un tes outrages. Meurs ou tue. Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu, tout couvert de sang et de poussière, porté par tous les froids dans une armée entière.
J'ai vu, par sa valeur, 100 escadrons rompus. Enfin, pourtant dire quelque chose de plus que brave soldat, plus que grand capitaine. De grâce, achevez. Le père de Chimène. Ne réplique point. Je connais ton amour, mais qui peut vivre infâme est indigne du jour. Plus l'offenseur est cher et plus grande est l'offense. Enfin, tu connais l'affront. Et tu tiens la vengeance. Je ne te dis plus rien. Venge-moi! Venge-toi! Montre-toi, digne fils d'un père tel que moi! Accablé des malheurs où le destin me range, je vais les déplorer. Va! Cours! Vole! Et nous venge! Percé jusqu'au fond du cœur, une atteinte imprévue aussi bien que mortelle. Misérable vengeur, une juste querelle, et malheureux objet d'une injuste rigueur. Je demeure immobile, et mon âme abattue, c'est deux coups qui me tuent. Si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu, l'étrange peine. En cet affront, mon père est l'offensé, et l'offenseur le père de Chimène. Que je sens de rudes combats. Contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, réduit au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme. Des deux côtés, mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine! Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie. Tous mes plaisirs sont morts ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux et l'autre indigne du jour.
cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse. Digne ennemi de mon plus grand bonheur, frère qui cause ma peine. M'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire, en me vengeant, sa haine et sa colère. J'attire ses mépris, en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle, et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente, à le vouloir guérir. Tout redouble ma peine. Allons, mon bon. Et puisqu'il faut mourir, mourons du moins, sans offenser Chimène. Mourir, sans tirer ma raison. Rechercher un trépas si mortel à ma gloire. Endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison. N'écoutons plus ce pensée suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon âme. Et puisqu'il faut perdre Chimène, mourons du moins avec l'honneur. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père, avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat ou de tristesse, je rendrai mon sang pur, comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance. Et tout honteux d'avoir tant balancé. Ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui, mon père est l'offensé. Si l'offenseur est père de Chimène.